ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄꯤ KH ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ Tamurei nungaina mangolda tumi mamangdani Tamurei nangsi nungsibana aidine nangsi thizarasu thisanani haina khallibani khangaba ado nangi kususya ngaunaba moi sangi sangumduna nungtigi ruzau haiba kusu ngorok ngaunaba ko aibu sangum nei ruzardi soidna ngaugadrane aisi tasingna ngaudi ngongningmani ado ngoi bu suya yadre aikoi mana aise asukti ina munubu biribase kaigino khangde ado kusu muzarasu aidi thamoi yam singmani ko moina nei dai kusu mu mise thamoi singde mabuk yam phatte haidana ado aidi yam phabani nang khango aibadi khangida thamoi sengi haiba ado nang nupi thibadi khangdo mande ira dumai di haido asengba haibasi saunabra nangi se ai si thari bai do ha kusu khra thina nupi thiba khangaroi gai phari phari nang leu isalagi haima ngai khoi ba tamure ngai khoi bane ai di sukom khomoi aisini sukom e khomoi ba taibangdan tharuna kauri tamure ai muthi kauri si tadra de nangbo kaino ne masibo aina kauri se phagi tawgi mawongda masibo haima maya ga sia haying sangkai kara tuminya matin ororo hekta khai kai nege masibo kramai ngangna doino ne masibo kau busu tadi tumini na masabsina nongsagum hek phalli tamurei sobe khumon kari aibu nupi thi khoi kaida ihe tamurei ai ni ne kaino masibo hai natai matharoni ni nangbo tamurei gyan tare kanano ai ngada tungki koi ko koro khinongta ngek lerdi ai ne ai koi mana landarani ima kai thel lagri phawbudi iningi kha tanghui tumjage ai tumi hai tamurei tumbaga lai ni nangbo natai matharoni ni ai nakhoi ima do kai thel lagri haibani na se nangonda piramage hoi tem piram se nasam do ipha pha khai yengning de kusu mata makne tharongang khai nganglam laga satki tamurei tumlambadagi haugalai masigi chonga thijabi manbisina kaino aingonda sokyam sitrisiba aine ai tanargane mosum phoiruni ikoi masina kari aingonda sokyamna thiba mingama thonjilamisiba kai sagena haijariba amurei gai kitang phajaba thunmiba yabane hamda tomba lemba pari yam leikri phaja mingse thondbida aibu kusu khram mamni gaina tamurei gai nekta kau haunari baim desibo aina ne ngasi I karaktana ba soina ni se toina ko kusu mamina nupi sop ta koi phangdre ai gi lebak si tona thikre da ko tamurei nupi maming nupa maming la gyanam ta di tamurei madomta sabing ngangduna imungda sangki mathangi numitni tharo nangbo ngarang tasengna sel du pirambara ne ha aibo nangonda thajadabagi hangba lakpa nate ko isa nupa na karim tek hairaktab aduna imabo pirambane ngarang tamurei do kaudana imabuk ta hairaktab oirangani imabo yumda satuna amukta na hango aisu nungaite sel thungi matangni na imabo yare pibu piramadi tamurei do lehaude karai sakrino khangde adu tharo imabo uam ta haige na nangonda kaiwano imabo hekta haibiyo kaiwano ataina tida tharo aikhoi tamurei gi wani nangbo khangna sanaba kanano ma hekta aikhoi tamurei gi nupi imta semo haimi imabo tamurei de layu yarakadaba nupi imta leite da mama saktu ubada nupi makhai hau thadan chen khineba nate imabo aikhoi tamurei sia karino khumu sade ko imabo kuna hanwai tamurei pokjingai da maitan ga yam sakibraba charam dong mali kususiya de as tharo nang na haibagi imabok sinu abuni ko mi na hayak boirabadi imabok saubana loira dawni kaino ni ai sina hanwai kambong yam saki aduna ni khangdreda noi mayam na thina khallasu mamai gi mittadi phaja khraba nungsi khraba isani da adubudi imabok nungsi dredi kaino isani hoi imabok saka thiramdri amukta yumda salukhige kaithel da musatoi hoi imabok somda tamurei
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯣ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯤꯔꯝꯗꯦꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯡꯉꯤꯕ ꯆꯥꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯎꯇꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯈꯤꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯂ ꯂ ꯂ ꯂ ꯂ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯤꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯩꯅꯦꯍꯦ ꯍꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯥꯃꯨꯔꯩꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯣ ꯅꯆꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯇꯥꯃꯨꯔꯩ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯅꯇꯩꯃ ꯊꯥꯔꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯇꯩꯃꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯃꯥꯗ ꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯛ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯃꯨꯔꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯧꯅꯅꯕ ꯏꯔꯨꯒꯗꯣ ꯈꯔ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯨꯖꯧꯅꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥꯟꯊꯒꯦ ꯇꯧꯔꯦꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯉꯠ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯇꯣꯞꯀꯨꯝꯅ ꯁꯛ ꯊꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯅꯤꯡꯗꯅ ꯊꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯤꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯀꯨꯆꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯝꯍꯟꯕ ꯍꯧꯅꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯧꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯕ ꯑꯩꯅꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣ ꯄꯥꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯠꯂꯔꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯊꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯄꯥꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯈꯩ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯀꯨꯆꯨ ꯊꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯄꯥꯕ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯅꯄꯥ ꯅꯆꯥ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯅꯄꯥ ꯂꯧꯔꯤꯅꯤ ꯋꯥꯀꯠꯂꯨ ꯅꯄꯥꯅꯅꯦ ꯁꯣꯏ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ 이마 야다부 야리고 기자이 하이락가노 낭나 하이디 와도 이마 칸게 칸가바 쯧자부 와디 오이로에바 이마 시디 거이노니 구슈마다두가 그라이데기 누피티바 하이 잉닝기제다고 가이나가 시기와 시다디 하이비르가노 바이마 오 이마 칸게 낭기시 누피티르게 시나트로 하이드라디야 구슈마다두가 낭부 그라이데 누피노니 하 누피가나 야비르토이노 낭원다 ꯅꯪꯅ ꯁꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯈꯩ ꯍꯧꯗꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯤꯔꯨꯅꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯐꯔꯦ ꯃꯥ ꯑꯃꯨꯔꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯅꯦ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯨꯝꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯏꯃꯧ ꯄꯥꯝꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯊꯥꯔꯣꯗ ꯑꯝꯇ ꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯧ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯔꯒꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯀꯣ ꯐꯖꯕꯅ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯗ ꯃꯁꯛꯀꯗꯤ ꯃꯨꯗꯦꯀꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯨꯔꯒ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯃꯨꯗꯅ ꯐꯖꯩꯌꯦꯕ ꯂꯩꯕꯤꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯋꯥꯁꯦ ꯏꯁꯣꯏꯕꯝ ꯇꯧꯔꯤꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯨꯅꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯏꯔꯒ ꯇꯜꯂꯦꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯕꯦꯝꯃ ꯄꯪꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯄꯪꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯦꯜꯒ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕꯗꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯦꯃꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯑꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯃꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯇꯥꯃꯨꯔꯩꯗꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯇꯥꯃꯨꯔꯩꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯇꯥꯃꯨꯔꯩ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯇꯤꯟ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯊꯥꯔꯣ ꯂꯩꯕꯤꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯖꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯂꯩꯕꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅꯦ 이때마 까리노 아예 우버가 강강생 크리시다 나디 마이시부 거임 나무래 낭나 마롤라마 딴시 어떠수 까인 라이다고 나 아이나 솜다 낭기다막다 누피 하이나리 딸리다 누피도 낭 우버다 강라가 생크레다나 까이토 야우지 레비샤 나디 마나 보이세 파즈나 강크럽 하이디 이때임나 실리비시부 아이기니 하이다나 오아도부디 강데 하이eng 루홍라간다 아이부 어묵 미와 따나다나 ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯐꯖꯕꯗ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯌꯧꯈꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯏꯕꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯋꯥꯒ ꯉꯥꯡꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯤꯁꯤ ꯐꯥꯔꯒꯣꯏꯁꯨ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯇꯥꯃꯨꯔꯩ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯃꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯔꯝꯃꯥꯏꯅ ꯐꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯁꯦ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯃꯨꯔꯩ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯕꯤꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ
이마기 레비야 낭부 이마나 하이보아시다 아숙얌나 나신간 개콤리버시보 까리기노하 옌고이 까나로 피수라모고 이마 신도이 아묵다 한다 갑다기 럭실로키기 아묵냐 낭게 홍나비 뚱마가 레이람니고 호이호이 떠롱게 로이나 로실람게 타바 인캉도 이마나 꼬이삿 시엘로보기나 마다 잣로 헤이 레이사비 아리비시야 니다 리실락르버디 이사우 얌나 랑이 시숨보이라 까이노 코이마나 하리시보 미네 따라가 아이보 까이니나 칸도이노 하이버시보 딸리다이디 코이마시 얌나 ngang na leirano se nang isia ima satleko sanare hek sakhibaga laibi phiyam ama puthoklaga pukri da phi surambi kunjo youtub ta khai thakchilaga lai ba gi laibi ho laibi nama karai sakhi ha ma handak maraksi yam na kire ga sat ba pam di go ba ba kaino ima do sendai khom satkibada ngai ri ba yu sia thakpirano su ya de Papa nang nungtigi yu tama kay thay. Minam to usit na rehaban. Nasano piya isya, ay sabi para ba ni, migim mangdi kay say yam na. Ipa na yu thay say, takning da na takpa natin. Nama na takan ba ni kanga ba? Taksara roy ay dun lisa ba isi, nama na sil, pipi dun pitay ba? Ay natin, nama na ni. Masana yu taaga, imada ka tayo sinihay ba papa si? Imana tardi, sway na katna ba na loy rani? Amta tumilero, tumususo. Mi mang di kay, ko'y lau ka nuko. Hoy, ay da tumzarurage. Isa no pini ima ole. Tumurage. Kay daw ni, tumba na itaw ni. Sila tumahayre, ay giri, no pini pusilak. Baba, amta ngay ko. Chak tong na masing liyaw da ba ni, pabong da kay biram. Ha, sing. Ipagkage ko. Pagkage. Sing kage. Singjang garay sakra. Singjang gaday. Ay sing kage. Singjang lauthok luraga singkhai ga dogi tawri hairi leibak to oina loina yan silli singdadi amta pante kaino paba leibak to wai banati singkhai hairaga kaino loina sumanga as yari khai biranu ai khai rage paba yar si tumuro harin jak loriga hawdorage ha aduna paradra pare adudi ai tumurage go singkhai hairaga leba oina loi taw leiram masai yukta aina wana taijaban Mingonagi santiga lauraga koi pamba sidiba topani aine kai nungi hairubanu do hek yori sida aina soizabani dubudi laibi na singkhai ngai tharo laklammi laibiya nangu singkhai ro hoinama ekoi paba da khaibiyu na hairubani yungau budu da leibak se ona loi tau khairami uthokpa pabani yare kaino ni aina laklibasi nangbo sik thabak leitradi ekoi de ngakta salusi yaroi na haidoira nangbo Inama kaygino, kaydorage, kay tabak leoge ba? Ay so, koy ba di yari ko? As mi malai, ado ay peta unara mo, ado ganya, headset. As, ikay ba na? Inama, hoy, ngakta ngayo. Inama na hay ba mi do, lai ba na troy nama? Hoy, lakhaw ba ni? Ado na po, nangkaw ba lai ba sini ni nang po? Lai bi, tabaying kang do, sasaloy silaga toklai, taro hoy da. Hay ma, sakra ba kayo, nairam dyan Inama, subscribe nina chatlage dudi. Aisu, ngay ko da ngakta. Tamuraya, nang sila amiro, ha? Hoy tema, lebiya. Nang tamuray na isi. Ay ko, ni ngakta wari sa siya ni nang. Yaroy na idol. Ay dina, nang wari sa nanindo na layrami ba ni? Lebiya, sa kinupang ko ngakta. Tatamuraya, kizay ko. Inama, nang na amuray na haikiba, masakayam na pazay na haikiba do, tatamuray sira. Diba, kiye, ay nga maroy, ay salagay nama. Ngay ko ni Laibi nang bo. Laibi, sa kiba yaro, ngay ko ay sini. Nang nasiyangon na sira daw. Isang-usang, imong dasangon ni Laibi nang bo. Ay nga moye, inama, kizay, kusu matasiga, muti kusuti, timulay mo man baw, taduan ni kutsiya. Tamuraya, nang sunya, muri na kangadi, krasungaw na basangom na kay no, lusarake haidi. Itema, ima puknong gini. Asom na laibi, tamuray na pado na chilami. Som na sanaray na mayum halagpada, masanong pilay ramdaba sida ko'y titirami. Amok numidang na sida karay dalay kay ko'y basay krabano hay banida masibo. Magi laibiya, nang bo, nupa mo ko'y na chilam ni sunat biya, nang bo, lay mo nagasing krabra kang din ya. Nupi, numidang sinang bukari nuni, nasaan pi karay sa kiyay bano. O nasaan nupi do, siyang krabra karino kang di, lay ti hay ba, lay ti ye. Lay tradisyon ba suyay ni? Is kaya adlo ngay nun, sila man ni kay na. Siyan mo sila man di pay niya, ato din natin.
ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯆꯦꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯔꯥ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯃꯨꯔꯩꯗ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯊꯥꯔꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯨꯊꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤꯗꯅ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯏ ꯊꯥꯔꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯉꯥ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯥꯃꯨꯛ ꯊꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯣ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯃꯃꯥꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯞꯍꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯣ ꯑꯣꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯂꯤ 이마기 라이비야 낭부 까리노 아니 나랑 하이버두니에바 라이무나가 시엔크라브라 하이드나 낭디 아싱마 라이무나 시엘라 보이래 아이네 아야 뺀기제다 구아야 이사는 비라이비 낭세 이하는 빠무티마 방자리에다나 야 아이고 노까드라니 아이고 아이 마마 따닝대고 나사는 시엔크라가 낭는 수아시드 깝라우드나 잉닝대고 오, 마코이 마바디 하라니에 아이 강에 나서 티브 만나봐 마세니나 누비에 농아이로이도이드 낭와 리세이 시암나고 소아이드 kappagat mi laklaga ikaiko asi haramlaga satki sanaraisu kapatoktuna imungda sanglai asumna laibi yaningdasu yaningdana tamuridi sendra lohonglami nonggi numitni hoima khangni kaino usini ubu makai changlaine aham ahada so haibiyo isasya kharamui laimu malena khangadi ओ नपुरोई बाइबु उबद खंगदबा फै कैसु काइदे कुसु खरा मम्बनने अदुबने नोई कुसु गौब नोइना कुसु मुबै खोइबो हे करेमनबा उसितबसे आई पेंदेको एखोइसु थिनिंगब नते फजबा पामदबा फजनिंगदबा मियोइबा कनामता लेइतबने दुबे सकना साबा याबा नते मसक फजबा नुपादा लेरगा थीना तौबिरगा खना युम्पान बुसि लेंदोइ सरुने अथीबै खोइगुमदा लेरगा नोइबु नुगाइ लेहनबा दुना तौबिबा सिना फत्रने नुंगाइरे उबुदा खंगी नसक्तो कई थुइना ngangza sai miu pharaga lobiraga aibu nungaina thambini kai nongamada gi numit taba phau chakhumda sibu nungaina lehenbraba kuchu thi nangbo hey na purwebda dum na hainoi nang kari num sing pi si baibo adu laibi kai sang thongi o irole pan iro masani hai imana saning ma thongbiraba duna phai manem duna toba mama oyugo laibi nangdi aini su khangi de nangbu ताता मुरै अमता थोख्रो आइने साक्सी ज्ञान तानमता थोंजाउगे खोइदौ सौनिंग इना मथारो थेंनाबना लाइ खुरमिनि ए नंगिसे इतै मथारोदा ngangi हे अदु तौनको अदुम नगा तौरबदी थारो लोइना सोइनारि हेना ज्ञान ताउको नपुरबना हाइबे इलो मरमोकपने होरेंगामुक लेबिगे इस आइबो अंगांग मसानिना थेमिबा काइदुनि हा नत्रो थेमिबा काइदुनिबा तानिंदे हारिबा सिनि आई इमा ओइबेमा साक लोइरबरो इमा साक लामे साक थिरोने नंगबो नुबी इमा साक लामे हारिनि नंगबो मोलिदा हे अदुम नै मौदा हाइनुने इमौ सना वहनबा याबा नतेनि नंगबो होय इमा नाइबु सुम अदोइमा अई थबक थोगे साक चा खोदना नंगबो हलकलगा सारगे कुइरोइ ग्याक्तने ngasidi kusuma lawraga laktoini होय थुनि हेक हलो इमा ओइबेमा लैबिया इमा दि साक लामेदा चारसीमा लोइरबनी थिरागी होय सोमदा मोंदा नोंगाइना तमुरै थबक लाक्लम्मी माना लंबीदा इसै ngangang लाक्पदा थबागा थेंनरम्मी थबा नोकफेट तौरगा ता तमुरै उदब कुइख्रदा नुपि एक थिगिबदगी कैनो नसक नसाग उबगा फंखिद्रेने थबा नोइनदि नबुंगसे नुंसिदने हेक हाइबिरिबको सोमददि ननम लाइबिनदि ऐ सकसे येंगदेनबो कोइदान हेक तालेबा इस ताता मुरे एकोइदिन्या ताता मुरे फजै नुपानी ना हाइजरिबा ताता मुरे नोइगुम्बा मतंग फंगजरबदिको खोइगी लाइबक्सिददि तंबिरमजे अदुबो यामनाने तंजैदा अस तोना राउख्रेदको थबा एकोइसे कुसुमुजै हाइबे वानिको थमोइगदि यामना मोंजख्रबजानिदा अदो नबुंग थबमदा जलुखिगेको असि हाइरमनगा सत्खि थबाना असि ओइना कोइरा सिरा खंगदेनेबो मोइ थारुगी नुपा मनिदु कोइदु सरुपुदे करी आइगी मिंगसु पानी कनादुना येंगिदुना नते नंगबु कमाय ngangnadुइनो हाइबनि तामनि
Ngasidi chap chabi wa ngangnasi ai ka aine thawai sem nungai tribani ko aise pharasu phatrasu halakpi oiribani sidai bo nanga koisa satana unaran tori basya mina inthi nungai na ngangnabi banati aduna ne ngasidi aibu na yumda puraga satkera natraga ibani kainara sira mahai aidi yumdan bangamaro nasatto phazabai sum koibi bani nupa mayam malai khangaba moya maye pharaga chenkhradong neidi kaino thaba yarida aigi nupi tharo leina aina nang koise nang bune na nusibai nang khangtro yar atopa koiraga atopa daga senki law sasi selasi ai nang sen mangam law as o adum na ne ngasai nupa tho sasi dudi mangthar asumna mani na thababu chenduna mayumda puraklammi tharo nupi nang buta bro taradi mapandong da tholo lawo tharo o tare kai haige kaino nang makarai da no masanin thoki ba kuijida karai sattoino hang basu kumlamde kai taragi thunanji leisibo tharo ai se kaino mo kaino ni nangi na ting pang na bai dana aina nangi nanau nupi mapu duna lai nang saura nunga siti karino ni haribasibo ai dinya sungame ngamoi tamani nupi si thindoko hai mai ma hi thaba kaino lekai ama tangda leiminaraga migi nupi leiba nupa sidang leininga ibasibo nangmu kari karamana kokpange ha tamani nupi si thindo khwai bane halakpi nupi si nang kayam paung ge haiba ai sininge ta khwai herai che atai haibana haibani ai se halakpi haibu haidudi haibi lakpi nuda tabada khra nungai zade tamani nangi nupi si nganglaga nangna tumina leibini basina kari haining libano ai sibo kari hainu ubirabano pare aibo imusida pusin mangam jabana dra ai no aina pusin bataredana la unupa hando he thabana manigi makut pairaga imung de singlaga pusinki tharo be inthok lamlaga tharo leimai de git pham tharaga o khongkai kappi o ima o baba nasa tharo gi leibak se uthong na thikrida ko akoina nasa nu pa masak phazaba gyan tabani haidana aibo thazabirame aduga Naya nupa mani natana mani se nupi atombi mayum sida pusile baba ima ai sininge khangni da na dubudi dungai ai gi teng pang da ba yum sida pusilak ne heb na tro ukai ta ki khang da ai na di yam pa igai na gyan tai na khaluri madi nupi ni lon bagi da ma gyan ta sina bo oirami o lai kai si lai ba lai sa bisa hai na khoi na yum pa lu ga da bu nupa do kanano karino muna khanglaga palu ko ai nya ai thabana nangi yupi tharo haibra kaino sina kana sibu yarage asu yamna kap law khongbo tori basibo nate mina taraga kaino ba khandoi si aibo aigi isat ka sokpa yaroi ko nangi nupi sia atamasin sia minjelu suso idi tori se nupi ni kari nungi loning lubu ngasi numi sia ai yumdaga leningdreda mani mapana thuklai nupi nangbo mi taraga phazaba nadi tumina leiru yari kaigi tumi leibano nangona kana nupi si poro haibage nupi si hindu su yam thuna chalo adu su yaroi ni nang o yaroi hairaga na aisu chakki batabane ipamda nupa to mam thiruge adu su yaroi bu tharu nam saurano o aisu nupa to mamane pusilake aduga nangona saurano haige nupi tharu nang atumna di tawnuda ai dinya o ai dinya tawni khangaba nupa koini topa atomba nupa ama yaroi thabana o kari tawrige chaninga sakisano khama haide kari nangna dum narabadi sukchat chatloi kyumse aigi yum asi haraga imungda sangki thabasu manida mamit paini yengnamlaga changki mani makok pairaga phamthai mani di loiredana asumna mathangi numitni pisakna bema laibiya Tharogi nupa mani do nupi ma sele haidana wawa lahori ni lambida as hausikan angang singse karino ne he nupi leina nupi ma hekta pusile atai nupi leireba nupa ni khangna hekta nupi singsu laisilai moina sumaina tawraga yengo kanada wai tharo do kappada mamit manayam ga pomi haini he aisu ngehakta satpiru sirai na khalibani tharogi khalaga yam nungai tini leibiya ado ekhoi gi diwani ngai leite isa nupa thibanina kana nupi na koige da yabira kanya ha hoima ngehak ina moi da satpiruro nungai te
ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅꯗꯤ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯄꯤꯁꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯔꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯃꯨꯔꯩ ꯍꯀꯥꯝ ꯋꯥ ꯋꯥꯁꯜꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯊꯥꯔꯣ ꯍꯣꯏꯗꯅꯤ ꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯇꯥꯃꯅꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯊꯕꯥꯗ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯦ ꯊꯕꯥ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯇꯥꯃꯅꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯧꯈꯥꯏꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯤꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯤꯐꯥꯎ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯍꯥ ꯐꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯀꯧꯒꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯜꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯀꯣ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯆꯦꯜꯂꯣꯏꯌꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯦꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯛ ꯊꯤꯖꯔꯁꯨ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯖꯔꯁꯨ ꯁꯅꯥꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯨꯔꯩꯒꯨꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯖꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯑꯁ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯀꯩꯒꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯨꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯨꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯂꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯛꯇꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯀꯔꯥꯏꯗꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯦꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯦꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅꯕꯨꯗꯤ ꯌꯨꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯍꯜꯂꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏꯅꯤꯗꯅ ꯍꯥ ꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒꯅꯦ ꯏꯆꯥꯗ ꯐꯠꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦꯀꯣ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯡꯉꯤꯅꯤ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯠꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯦꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯍꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯧꯗꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯛꯇꯦ ꯏꯄꯨꯗꯨꯁꯨ ꯊꯛꯇꯦ ꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗꯣ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯐꯔꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯂꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯨꯝꯂꯝꯃꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯊꯣꯡꯖꯒꯦꯀꯣ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯄꯥꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯒ ꯊꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕ ꯊꯛꯇꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯌꯨ ꯊꯛꯐꯝꯗꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯪꯉꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯅ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯂꯧꯏ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯈꯩ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯦ ꯀꯥꯏꯀꯣ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯄꯥꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯗꯕ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯗ ꯃꯥꯟꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯄꯥꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯄꯥꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅ ꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏ ꯅꯆꯥ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯁꯥꯃꯛ ꯎꯁꯤꯠꯍꯟꯒꯦ ꯎꯁꯤꯠꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯅꯦ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯍꯨꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤꯅ ꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯊꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯄꯥꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕ ꯐꯖꯕ ꯂꯥꯏꯔ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯈꯥꯏꯗ
ꯃꯄꯥꯝꯇꯪ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯔꯦ ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯣꯟꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯐꯝꯃꯤꯕꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯕꯤꯗꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯖꯥꯗꯨ ꯁꯨꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯁꯨꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯒꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯇꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯅꯨꯖꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯊꯤ ꯑꯗꯨꯗꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯁꯛ ꯊꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯗ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯉꯥꯡꯕꯤꯖꯕꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯅꯨꯖꯥ ꯅꯪ ꯅꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯇꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ